Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Бүгүн биһиги Бүлүү куората уонна Кэбээйи нэһилиэгэ бочуоттаах олохтооҕор ытык кырдьаҕас алгысчыт, норуот маастара Ефросинья Дмитриевна Петроваҕа кэлэн ыалдьыттаан турабыт. Туоһунан дьарыктанарга буоллаан туга тиэмэтэй бэйэм ити ону-маны өттүктэн оҥоро сатыыбын урукку дьонум оҥорбуттарын өйдөөммүн аан маҥнай туоһу хастыырга мин ийэм дойду иччилэриттэн көрдөһөр этэ үрүҥ сөлөгөйүнэн аһатар тууйаска арыылаах сүөгэйдээх арыы или сүөгэй арыы улахан тууйаска суорат илдьэр этэ хойуу баһуора тиийдэн Били хатыҥ хастыыр сирин дьэ барытын арчылыыр этэ уонна ону аһатар этэ. Бу урут олох аргыннан хаһан да айах туппаттар этэ сири. Сир дойду иччитэ онно кыыһырар ытыыр диэн. Ыччаттаргар куһаҕан буолар. Ыччаттарын туохтууллар. Онон үрүҥүнэн аһатар буолуҥ диир буолаахтыыллар этэ. Ону тутуспаттар ити аныгы дьоннор тутуспат буолтара. Онтон бу кэлин дьэ тутуһар буолан эрэллэр. Куруук миэхэ сылдьар дьону мин куруук этим. Эһиги хаһан даҕаны айылҕаҕа бардаххытына аргыннан айах туппат буолуҥ, үрүҥ сөлөгөйүнэн аһатар буолуҥ диэн. Ону балай истэллэр, хата барахсаттар ону оннук гынабыт дииллэр. Билигин онон кэм ама. Онно ол туоһу буоллаҕына дьэ туос араастаах. Ону эрдэттэн хастаабыт туоскун ыһыах эҥин хаҕана хастанар, хаамай куйаас кэмигэр үчүгэйдик хастанар. Онно дьэ сиртэн дойдуттан көрдөһөн маскын иҥин арчылаан баран, хатыҥҥын арчылаан бараҥҥын ылаҕын уонна туохтыыгын өссө халама оҕото эҥин кыраны ыйаан иҥиннээн онно буоллаҕына дьэ аҕалаат даҕаны араас ыраастанар. Олох ыраастаабакка уурдуҥ даҕаны түүрэ уурдуҥ даҕаны онно хатан хаалан куһаҕан ба буолар. Оччо бу туостаах хаалан хаалар. Ол иһин буоллаҕына туоһу аҕаллыҥ даҕаны маҥнай субатын дэлби үрүҥүн дэлби ыраастаан таһырдьа дэлби ыраастаан тэбээн иһин бараҥҥын дьэ аны сиикэй арыыннан омунуохтыыгын уонна дьэ баттата ууран кэбиһэҕин сөрүүн сиргэ. Онтуҥ буоллаҕына кыһын да туттаргар онтуҥ үчүгэй. Кыһыннары туттаҕын оннук туоһу холобура. Оттон туох буоллаҕына сразу били аҕалаат уонна тигэргэр үчүгэй, онон төһө туттаргын утары ыларыҥ үчүгэй. Онно элбэх баҕаны ылан баран буорта кыҥыы оһохтооххун хатыҥы холобура. Ото бу туос иһиттэр бээҕит билэҕин дэтигирдиги оҥоһуллар диэн ол ол оҥорорго буолла аны маннык мастаах олороҕут бу дьэ элбэхтик үлэлээбит мас хаптаһын маннык ууран олорон дьэ манна били туохтыгын харандааһынан кэмниигин иҥин гынаҕын ситиини бу туоҕунан хатаҕын били үрүҥ хара гынаҥҥын сиэлинэ ол хатан баран синньигэс баай гынан бараҥҥын ойуулуур буоллахха бу сыҥсаах кыптыйынан маннык кырыйар этим да сыҥсаам кыптыйа дэлбэлэйэн хаалла токур соҕус ити туоҕун аллараа өттүн тигэр буоллаххына хаманнык токур иннэ баар буолар токурка. Онон анньан тигэҕин, оччоҕо били туох түгэҕинээҕи сиигиҥ үчүгэйдик таххар. Сөп, биир ити. Аны туран буоллаҕына туохтыыгын. Кытаанах хас да хос буолар түгэҕэ. Оччоҕуна буолла бүргэһинэн туттаҕын. Бу тоҕо токурка диэтэххитинэ буолла бу били туохтыырыгар үчүгэй били олуйан хайыырга. Бу буолла утары анньарга. Онон бу икки араастаах уонна синньигэс баар буолар, хуон баар буолар холобура иннэҥ хайдаҕыттан иннэҥ синньигэс иннэҕэр сөптөөх туохтар бааллар үргэстэр. Уонна кыптыый чэ бу улахан кыптыый хотуулаахтык кырыйар уонна буоллаҕына үчүгэй быһах наада онон дьэ били туохтаан кэмнээн хайыыгын холобура. Бу буолла тууйа соҥоһуллан испитэ. Былырыын ол гынан баран түгэҕэ кыаллыбатаҕа, ол иһин хаалбыта. Бу маны маннык кыратык кырыйа түһэн баран иһин маннык тиэрэн маннык тиэрэн иккиэннэрин тиэрэҕин уонна бу өттүгэр туох төгүрүк маһы оҥорон баран онно ууран уган биэрэҕин түгэх диэн манна буолла бу хаппах маннык оҥорууллар холобура бу. Аны туран туоһу Бу тууйаһы оҥорор буоллаххына иһэ ханан да сиигэ суох буолар бу көрүҥүрэ. Ханан да сиигэ суох буолар. Туоҕа хатыҥы дьэ көрдөһөҥҥүн ылаҥҥын биир хатыҥы сиэртибэлиигин. Дьэ ылан хабаччалыы гынаҕын төһө хитиччэ хаамай улахана хитиччэ тууйас буолар. Хитиччэ үрдүктээх гына гына иили хорҕоту маннык гына гынаҕын туохтыгын маһы эрбиигин били хатыҥҥын эрбээн баран дьэ маннык гынан быһах төбөтүнэн дэлби маны туохтыгын маннык гынаҕын эһэ оччоҕуна буолла били холкутаан биэрэр оччо били маннык саайдахха маһын саайдаххына туоһуҥ туспа кэлэн ол кэллэҕинэ дьэ бу маннык сразу дьэ тугу да быраан туран тууйаһы инники ол ылаат да оҥоруохтааххын Бу үтүгэҕин иҥин өссө кыанар киһи эрдэ бэлэмниир, бу хаппаҕын иҥинин. Уонна манна ханнык да оскуома олох наадата суох. Бу буоллаҕына талах иилэ буоллаҕына мас силиһэ буолар. Ону ханнык да уонна манна ытаһатыгар иҥин бу туом маһы саайан биэрэҕин ол көрүү мас сааллар туора. Манна кыратык хайыта түһэҕин уонна онно маһы саайаҕын. Онно ханнык да оскуома эҥин көрүллүбэт.